Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ing tơ ƀôn sang hăng tơlơi khăp ing mơdah anai, tlam anai kơmơi mơdah. Tơlơi ruă dah kơ tơlơi ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, ră anai lŏm ta ta ƀuh. Kơ dơ tơlơi rŭng, laih dơ̆ng tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt, hăng tơlơi huĭ hyưt. Yua hơget kơ tơlơi ta huĭ hyưt, ƀôdah ta ƀlơ̆ng bơngăt ayŏng adơi, yua dah abih bang bruă anŭn ta ƀu thâo krăn ôh kơ bruă ta, ta pơmĭn ta dŏ kơjăp nanao. Sa lĕ ta pơmĭn lĕ, hơi, sa lĕ ta kiăng hmâo đôč ƀu kiăng gleh ôh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ mơi đung hăng tơlơi Jrai New Free anai lĕ brơi kơ ană tôm klum, mơnuih tơm la anŭn ta brơi hmâo pran jua kơ tơlơi thâo krăn, lĕ thâo gir, thâo khăp, thâo čang. Kơ abih bang, ta hmâo ƀlơ̆ng bơngăt sa mơta rơkŭt ôh. Anŭn lĕ tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt ayŏng adơi mơi wa ƀôn sang. Sa čô mơnuih dah ta thâo krăn kơ bruă ta ƀu huĭ ôh. Sa čô mơnuih tơdah ta ƀuh ta kăn kơdŭn lơi. Yua hơget ta thâo krăn ta pô. Hơnai ta ƀuh, ih ƀuh yơh, ană ƀôn sang ta ră anai. Tơlơi đaŏ ka thâo hmâo atur. Bruă ngă kăn thâo krăn lăm mơh. Yua anŭn yơh ta lĕ mơ̆ng arăng plư. Yua hơget lĕ grăp hrơi mông, grăp yang hrơi ƀlĕ kơmơi mơđung mơthưr kơ tơlơi anai. Tơlơi đaŏ thâo hmâo atur ñu hiư̆m pă, arăng lĕ hmư̆ tơlơi đaŏ adih yơh, djơ̆ ta đuaĭ tơlơi đaŏ adih. Hmư̆ tơlơi đaŏ adih ta nao tơlơi đaŏ adih. Anŭn arăng yap tơlơi đaŏ thâo hmâo atur ôh. Ih lăng yơh tơlơi đaŏ Yuan, ñu thâo plih anai rĭm mơ̆. Yuan ñu thâo plih ôh. Ta ană ƀôn sang ta, ta jing mơnuih arăng lĕ kơ độc nhân, ta kơ độc nhân. Arăng lĕ ta trưởng lão, ta pô trưởng lão tui mơ̆. Arăng lĕ ta baptit, ta yap tui baptit mơ̆n. Yua hơget lĕ ta ƀu thâo krăn ôh kơ ta pô lơi. Mơ̆ anai arăng lĕ thuần túy hiư̆m pă, arăng ta lĕ mơ̆t thuần túy tui mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơđung hăng tơlơi mơdah abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi tơ ih anăm lăng kơ arăng hiăp pơ adih ƀôdah pơ anai ôh. Tơlơi đaŏ ha sa đôč. Mi tŭ, Prăng tŭ, abih bang tơm la anai, kơnơ̆ng đaŏ ha čô Ơi Adai đôč. Pơ tơpul. Ai yôm, ai yôm, anăm lăng tơpul ôh met wa. Tơlơi đaŏ abih bang hăng tơlơi sa đôč. Yua anŭn mơdua dơ̆ng kơ bruă kơđi čar, kơmơi kiăng lĕ mơthâo kơ ană ƀôn sang ta. Đa lĕ tui anai, đa lĕ tui adih. Anŭn anai ƀuh arăng plư lĕ tơpul anai lĕ djơ̆ tơpul adih. Ta kiăng krŭ. Ta kiăng mă bruă kơ ană ƀôn sang, ta djru kơ drơi jan sang anŏ plơi pla ta pô. Ta anăm yua tơpul ôh. Tơlơi ta ngă tơpul anŭn pơtlaih gŏp ayŏng adơi ah, plơi pla. Ta pơhil gŏp nač tơdruă đôč. Sa mơta lĕ hơget ta ôh thâo hmâo tơlơi gum gôp ôh jing. Tơpul anai ñi kơ tơpul adih, tơpul adih ñi kơ tơpul adih. Tơlơi anŭn hơget jing. Thâo yơh lŏn čar Đêga ta hơpŏh lŏn čar tơpơngư ta đôč ƀu hmâo dua tlâo ôh met wa. Yua hơget lĕ ta dŏ pơmĭn kiăng lĕ tơpul mơi anai ngă bruă kơđi čar, tơpul adih hmâo ngă bruă kơđi čar, hiư̆m pă tơlơi anŭn. Anŭn anai lu wơ̆t kâo mă ruă ruai kâo ih hmư̆ laih ayŏng adơi ah, yua met wa, khua mơduôn, met wa, kơ ƀôn sang anih tơjĕ. Arăng tơña kơ lu, hlơi tơpul ih. Pơ tơdah ih lĕ tơpul C, pơ C Jrai ta mơ̆. Pơ ih lĕ tơpul A, tơpul A Jrai ta mơ̆. Ƀơi ih kiăng lĕ tơpul. Anŭn kâo lĕ kơ ñu anai mơi jing mơnuih tơpul ană ƀôn sang. Yua hơget kơ mơi kiăng lĕ tơ anŭn. Tơ ñu khua pơsua kiăng ngă kô̆. Tơl Yuan, yua lĕ Yuan lu đảng, đảng phái anŭn, đảng anai, đảng adih anŭn. Ñu pơtranh janh, đảng hlơi kơtang, đảng anŭn yơh ñu lĕ. Thâo khăp ƀôn sang anai ƀu yơh. Pơ ta anai rơđah đảng adih, ta ƀu djơ̆ đảng ôh ta, ta lĕ arăng tơjuă. Ta kơñăm abih bang ta kiăng mă bruă kơ ană ƀôn sang ta kiăng sut đuaĭ Yuan. Mơ̆ng anih lŏn tơpơngư ta đôč, ƀu kiăng Yuan dŏ wai kiă klei lĕ wai lăng arăng dơ̆ng tah. Sui thun laih, ñu dŏ hăng ta. Ñu pơdjai ta ayŏng adơi ah. Anŭn lu ayŏng adơi ta rơi, ƀuh hiư̆m arăng ngă đảng ngă phe phái kơ arăng thâo, dah Yuan ñu či ngă ta ƀu dưi ôh. Mơneč, mơneč Yuan plư ta ih ayŏng adơi. Plơi pla. Phe phái kơ ană ƀôn kơđi čar ih ngă phe phái kơnơ̆ng pơrŭng ta ta pô pơkah ta pô đôč. Anăm ngă phe phái ôh. Đaŏ phe phái tơpul hmâo đaŏ. Thơ hơget đaŏ. Tơpul đa tơpul gah Yôhan, đa tơpul Pêtrôs. Anai yơh. Lu tơpul, đa tơpul Mathiơ, đa tơpul Luk. Anŭn yơh. Anŭn đaŏ hăng bruă lŏn ala ñu mơdê. Samơ̆ ih kiăng yua hăng tơlơi đaŏ anŭn mơ̆, pơkôp hăng bruă lŏn ala lĕ ñu ƀu kăl ôh. Krŭ lŏn čar anăm ngă tơpul ôh. đaŏ lĕ ngă tơpul sang jơnum anai, sang jơnum dih anai djơ̆. Pơ ta anŭn hơpŏh lŏn čar Tây Nguyên ta đôč anŭn pă hmâo tơpul. Tơm boh sa, tơm boh pô lŏn Tây Nguyên ta. Cao Nguyên Trung Phần ta. Yua anŭn kơmơi mơtă abih bang kơ ană ƀôn sang ta anăm čruk lian ôh. Yuan ñu hŏk mai ta mơ̆ hmư̆ arăng lĕ ta phê phai. Yuan hơnai ñu rŭng ñu ƀu thâo dơ̆ng ngă dơ̆ng plư kơ ană ƀôn sang ta dŏ pơ Mi ñu plư pơ Mi ih ƀuh yơh. Kơ tơlơi anai. Dŏ pơ Thái ñu plư pơ Thái mơ̆ thậm chí đại sứ mơ̆ng Việt Nam dih dŏ pơ Thái anai. Ih thâo ñu pia ñu brơi braih kơ ană ƀôn sang ta dŏ kơdŏp pơ čar Thái anai. Biă mă anai ñu yơh, ƀuh ta ñu hil ta ñu mă ta yơh. Anai hrơi tơm dih blan, blan tơm dih hrơi tơm brơi anai hiư̆m pă. Ƀing sinh viên Đại học Hà Nội yên tâm yơh. Nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tăm ñu čih độc lập tự do hạnh phúc, hla kơ ñu đàng hoàng. Djă đơ ia prai ñu anai, djă ia sik ñu anai, djă anŭn hăng kơdung sik ñu anai, lĕ brơi hăng kơdung hiăp pha. Pha kơ anih mơ̆ dŏ mơ̆ thâo ñu hoa kơ wăt sa rông hin dih, ih ƀuh yơh. Pluh tơm čô tơ ñu. Yua anŭn ñu thâo lĕ soh ăt ñu kơ ngă mơak mơ̆ ñu kiăng plư, ih samơ̆ ih lĕ luh ñu dơ̆ng mơ̆. Ih ƀu kiăng lĕ luh ñu dơ̆ng ta mĕt wa. Kơ̆t kiăng lĕ luh kơ ñu. Sui thun laih, ta djai kơ ñu. Lŏn kyâo pơtâo ta djel, ană ƀiă kơnung djuai ta luč, abih bang ta hmâo tơlơi hơdip dơ̆ng ta. Yua anŭn tơlơi mơi đung hăng mơdah ruă ruê. Bruă anai lĕ Yuan rŭng pơmă. Yuan ƀu thâo đe ngă dơ̆ng tah. Khă dah Yuan Bắc, khă dah Yuan Nam. Djăp mơnuih ƀơi lŏn anai, arăng nhắc nhở kơ Việt Nam, kơ ñu đàn áp người Thượng. Vô cớ. Mơnuih người Thượng arăng ta ƀă lŏn ala thâo, mơnuih người hiền lành ñu yơh. Sắc tộc Cao Nguyên Trung Phần rất hiền lành, yêu thương ñu yơh. Ih ƀuh mơ̆ ñu trŭn pơ ta mơ̆ng thâo hlâo dih. Hmâo mơ̆ ană Jrai bê ta taih pơdjai ñu. Hmâo ôh. Yuan ñu đôč pơdjai ană ƀôn sang ta mơ̆ tui ah. Yuan mơ̆ng miền Bắc ta đôč. Leh krư̆ ta ană anăn čơ kĭ tơ ñu mơ̆. Ƀuh mơ̆ viện kiểm soát anai. Tòa án anai, čơ kĭ ƀing Yuan hă el đôč. Leh huĭ dah čơ kĭ Jrai ta yơh, ană krư̆ tơ ñu, ană thâo ană plơi pla ñu thâo ƀuh ôh. Ta hmâo kĭ krư̆ tơ ñu ôh. Yua anŭn ta ƀuh ñu phara hăng ta. Anŭn lu mơnuih ta ră anai hiư̆m pă, bruă ta anai ƀu dưi ta lu lĕ Yuan dŏ mơ̆ng ta. Tơlơi lu, tơlơi ƀiă ta ƀu lĕ ôh mĕt wa. Yuan ñu thâo yơh. Lu hăng ƀiă ră mă bruă, ƀu djơ̆ ră mă bruă mơnuih lu ôh, ră mă bruă hăng tơlơi gêh găl, lŏn čar ta pô, hma pơdai ta pô. Hơnai lĕ ih ƀuh mơ̆, Yuan ñu pô ñu thâo mơ̆ ƀing dŏ čar tơngao dih, ñu yap người dân bản địa. Đặc biệt với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu yap ta người dân bản địa ôh. Ih ƀuh mơ̆. Ñu kiăng ôh ta người dân bản địa, yua kơ lĕ người dân bản địa lĕ huĭ dah ñu ƀu dưi. Ñu kiăng ñu hai người dân bản địa Việt Nam, 54 dân tộc anh em đôč ñu. Chỉ một nồi đôč ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua anŭn mơi dŏ kơsem lăng tơlơi čun kơ bruă anai lĕ, abih bang bruă anai Yuan hiư̆m pă thâo thâo nao bang, nao pơ Liên Hợp Quốc, Liên Hợp Quốc ƀu thâo ƀơ̆ng kơ ñu. Yua hơget ñu thua laih. Ñu mơ̆n iâu Mi hlâo dih. Ñu mơ̆ đuaĭ tơ Mi ră anai dơ̆ng, ƀing anŭn. Ñu kơnơ̆ng kiăng pơplih khua tơ ñu đôč. Yua anŭn tơdah ta păn Yuan hiư̆m pă. Ta hmâo tơlơi dưi mơ̆, ta hmâo tơlơi dưi. Yuan sel nao pơ anăp. Ih lăng mă mơ̆ng hlâo truh ră anai. Tŭ păn Yuan ană ƀôn sang ta. Wơ̆t ơi khua đưm đă ră hlâo dih ñu thâo weh ƀiă, ih ƀăm ñu thâo weh ƀiă. Truh ta ră anai hiư̆m pă. Tŭ păn Yuan mơ̆, tŭ kơnang kơ Yuan, hiư̆m pă tŭ kơnang kơ Yuan. Yuan ñu hmâo lŏn ala mơ̆ hă. Yuan lĕ ñu hmâo lŏn ala ôh. Yuan mơnuih xâm lược sĭ thâo păn ñu. Ta păn wĕ dăng ƀôn sang ta. Rơbat ngă wĕ gru hơđăp ƀun đa ơi yă wĕ pla ta pơdah đưm dih. Ta pơkơdơ̆ng pĕ hăng tơlơi gêh găl. Ta nao yơh, arăng thâo ƀuh. Anai tơpul lĕ tơpul anai, dih lĕ tơpul dih, dih lĕ tơpul dih ƀuh hiư̆m pă. Tơlơi anŭn ta rơngot. Rơngot kơ lĕ, rơngot ta yua dah čar ta mơnuih Jrai, mơnuih Đê, mơnuih Bahnar, lĕ ta arăng yap ta phŭn tô dih, ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn mơ̆n. Yua hơget ră anai ta ƀu nao pĭt ôh. Yua hơget ră anai lĕ ta pơñik dăng ta pô. Yua anŭn Jrai New Free, mơthưr kơ ayŏng adơi ƀôn sang, mơi hmâo mưč mač abih bang ôh. Mơi mưč pô abih bang bruă ngă ñu ƀu thâo pơ̆, bruă ñu ƀu thâo djru kơ ană ƀôn sang, ñu thâo pơdjai đôč, thâo pơgop hmâo ôh. Anŭn bruă abih bang bruă hơdip la ta, ta dưi ngă sosel čang čê ta dưi hơdip anai. Ƀu kiăng ih djă phao ôh, arăng yap ih krŭ. Ƀu kiăng ih nao ngui pơ sang kâo ôh, ih yap arăng krŭ. Tŭ ơ arăng bĭt ôh. Mơi yap ih krŭ. Samơ̆ mơi ƀuh pơdah ih ngă, bruă ih ngă ih pơdah anŭn, mơi yap krŭ yơh. Ih sa čô mơnuih Yuan pia anh hùng Tây Nguyên tăm yơh. Anai hiư̆m pă, pơkơnơ̆ng arăng dih thâo ƀuh, anai thâo ƀuh hiư̆m pă, pơdơ̆ng thâo hil arăng ta dih. Pơ lĕ huĭ gah Yuan, pơ gah Yuan nao anŭn kăn nao, pơ gah Jrai nao kăn nao, anŭn kơnơ̆ng thâo ƀlŏr đôč čut mĕt wa. Tơlơi anŭn mơi kơ pơdah ană ƀôn sang, brơi ih pơñen ƀuh pơklă tơlơi krŭ anai hmâo mơ̆n ôh. Laih tơlơi krŭ, ƀing ih kiăng ngă krŭ lĕ, ƀing ih anăm ngă tơpul ôh. Nao yơh sa ră lan, rơbat, sa glông, kơtuai sa hrĕ. Anŭn yơh tơlơi krŭ, thâo khăp ƀôn sang. Tơdah ta lĕ kơ krŭ mơi tơpul, mơi anai krŭ tơpul, tơlơi anŭn ai pơdơi lui krŭ tơ mơ̆, ƀu dưi ôh. Kơnơ̆ng kơ thâo pơprai dơ̆ng ta pô đôč jing tơ. Pơñi dơ̆ng ta pô đôč, pơñi dơ̆ng ta pô. Rơnŭk anai yua tơlơi đaŏ, lĕ tơlơi đaŏ, ƀah đôč tơlơi đaŏ. Tơdah ta djă phao ta pơñi kơ ta lu lăm mĕt wa. Dŏ pơ Mi pơñi pơ Mi mơ̆, dŏ pơ Thái pơñi pơ Thái mơ̆, dŏ Kôr pơñi pơ Kôr mơ̆ lah. Anŭn brơi ta thâo răng ră anai. Yua anŭn kâo hơ̆k mơak ayŏng adơi plơi pla, khăp ing hlâo abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông mơđung dơ̆ng, ră ruai Jrai New Free. Thâo hyu ta ƀă anih ta ƀă plơi, bơni ta ƀă anih ƀă plơi.